Bu ay yine Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş size kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Ama nihayet yeni sezonunu yıllarca beklediğimiz bir dizinin ikinci sezonu geliyor sevgili dostlar. Yani ben buna deli oluyorum gerçekten. Bir diziyi yapıyorsanız, yarım bırakıyorsanız bu dizinin hemen ardından yeni sezonunu çekiyor olmanız lazım. Çok korkuyorum. Yani Ji Chang-wook'la Son Ye-jin'i inşallah çok böyle garip sahnelerde izlemeyiz. Bu ay yine güzel comeback haberleri var. Birkaç tane üzücü haberimiz var. Ben bu kızı TikTok videolarıyla hatırlıyorum. Böyle özellikle bir dönem çok fazla karşıma çıkıyordu TikTok'ta. Bence idol oyuncular arasındaki en iyi isimlerden bir tanesi. Mükemmeldi oradaki karakteri. Zaten o dizinin kendisi mükemmeldi. Bu kadar yürek parçalayıcı ve trajik haberi sizlerle paylaşmaktan büyük üzüntü duyuyoruz. Eunkwang'ı galiba ikna edememişler ara vermesi için anladığımız kadarıyla. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama normalde 50 idi diye aklımda kalmış. Şimdi 100 olmuş oyuncular. Merhaba arkadaşlar, Uzağında Olsun hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Bu ay yine Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş size kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu videoyu hangi tarihte yayınlayacağımı pek bilmiyorum ama her türlü bayrama ya yakın olacak ya da bayramın içinde olacak. O yüzden bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ailemizle ve sevdiklerimizle yepyeni bayramlara Allah hepimizi kavuştursun inşallah. Bu ay yine güzel comeback haberleri var. Birkaç tane üzücü haberimiz var. Birkaç tane güzel dizi haberleri var. Bu arada artı olarak çok güzel, hala onaylanmamış dizi haberleri var. Yani partnerler çok güzel, oyuncular çok güzel ama onaylanmamış olduğu için henüz almadım onları. O zaman haydi hemen haber bültenine geçelim. Şarkıcı Haesung 43 yaşında hayatını kaybetti. Ajansı 10 Mart'ta ne yazık ki bu üzücü haberi paylaşmış. Polis ve itfaiye ekipleri Haesung'un Seul'deki apartman dairesinde onu baygın buluyorlar. Aileden gelen ihbar üzerine acil müdahale ekipleri oraya sevk ediliyor fakat kısa bir süre sonra Haesung'un öldüğünü açıkladılar. Polis şu anda kesin ölüm nedenini araştırıyormuş. Ajanstan yapılan açıklama şöyle: bu kadar yürek parçalayıcı ve trajik haberi sizlerle paylaşmaktan büyük üzüntü duyuyoruz. 10 Mart'ta sevgili sanatçımız Haesung vefat etti. Seul'deki evinde kalp krizi geçirmiş halde bulundu ve daha sonra vefat ettiği açıklandı. Bu ani kayıp ailesini, Tajoy Entertainment'taki sanatçı arkadaşlarını ve tüm personelimizi derin bir üzüntüye boğdu. Haesung'u her zaman seven ve destekleyen hayranlara bu yıkıcı haberi vermek bizi derinden üzüyor. Onu düşüncelerinizde ve dualarınızda tutmanızı istiyoruz ki huzur içinde yatsın. Bu zor zamanlarda kederli ailesine olan saygımızdan dolayı doğrulanmamış söylentilerden veya spekülatif haberlerden uzak durulmasını içtenlikle rica ediyoruz. Yani gördüğümüz kadarıyla bir kalp krizi olduğundan bahsediyorlar. İntihar ve benzeri gibi bir şey yok ama 43 yaşında kalp krizinden vefat etmesi de çok üzücü. Ve bu şekilde bir üzücü haber daha almış olduk. Kore'nin ünlü dünyasından geçiyorum bir diğer habere. B2B üyesi Eunkwang ayak bileği kopması nedeniyle ameliyat olacak. 25 Mart'ta B2B şirketi Eunkwang'ın bir önceki gün çekim sırasında ayak bileğini yaraladıktan sonra acil servise gittiğini duyurdu. Sonucu aldıktan sonra da hayranlara bir açıklama yapmış şirket. So Eunkwang 24 Mart'ta içerik çekimi sırasında ayak bileğinden sakatlandı ve acil tedavi ve kapsamlı bir muayene için hemen hastaneye kaldırıldı. Yapılan muayenede sol ayak bileği bağının koptuğu tespit edilen oyuncunun doktoru tarafından ameliyat olması gerektiği söylendi. So Eunkwang hayranları ile mümkün olduğunca çabuk buluşmak için tedavisine ve iyileşmesine kendini tamamen adamayı planlıyor. Ancak daha önce planladığı etkinliklere katılma konusunda güçlü kararlılığı nedeniyle sanatçımızın sağlığını en büyük önceliğimiz olarak değerlendirerek kendisini zorlamayacak ölçüde önceden belirlenmiş programına devam edeceğiz demişler. Eunkwang'ı galiba ikna edememişler ara vermesi için anladığımız kadarıyla. Etkinliklere mümkün olduğunca dahil olmaya çalışacakmış ama tabii ki de eskisi kadar hareketli olamayacak muhtemelen. B2B benim çok sevdiğim eski gruplardan bir tanesi. Eunkwang'ı da çok severim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim kendisine. Geçiyorum bir diğer habere. Lee Si-young 8 yıllık evliliğinin ardından boşanma kararı aldı. Oyuncunun ajansı 17 Mart'ta karşılıklı boşanma sürecindeler diye bir açıklama yayınlamış. Ayrıca da bu onun özel hayatı olduğu için bunun dışında başka sorulara cevap vermemiz çok mümkün değil. Lütfen anlayışla karşılayın diye de açıklamasını sonlandırmış. Lee Si-young Eylül 2017'de kendisinden 9 yaş büyük bir iş adamı ile evlendi.
geldi ve Ocak 2018'de de bir erkek çocuğu dünyaya getirmiş. 2008 yılında çıkış yaptığı Lee Seung, bilmeyenler için hemen hızlıca anlatalım. KBS 2'nin Boys Over Flowers dizisinde ve NBC'nin We Got Married programında yer aldı. Son zamanlarda da Sweet Home'daki performansıyla kendisini izleme şansımız oluyor. Ben bu kızı TikTok videolarıyla hatırlıyorum. Böyle özellikle bir dönem çok fazla karşıma çıkıyordu TikTok'ta. Çok komik videolar çekiyordu. Bir tane adam vardı yanında. Ben hatta kocasını o zannediyordum ama galiba kocası o değilmiş. O bir arkadaşıymış. Hatta bir dönem takip ediyordum kendisini. Böyle bir habere tabii ki de üzüldüm. İnşallah mutlu olur bundan sonraki hayatında da. Lee Juno 17 yılın ardından JYP Entertainment'tan ayrılıyor. 20 Mart tarihinde JYP Entertainment'tan bir yetkili bu açıklamayı yapmış. Hızlıca okuyalım. JYP Entertainment ile sanatçı Lee Juno arasındaki özel sözleşmenin 15 Nisan'da sona ereceğini bildirmek isteriz. Uzun süren görüşmelerin ardından hem şirket hem de sanatçı sözleşmeyi yenilememe kararı aldı. Lee Juno 2008 yılında 2PM grubunun bir üyesi olarak çıkış yaptığı günden bu yana hem şarkıcılığa hem de oyunculuğa gönülden bağlı kaldı ve her iki alanda da kayda değer başarılara imza attı. Karşılıklı güvene dayalı güçlü bir temel üzerinde ilerleyen Lee Juno'yla yıllar içerisinde birçok kez sözleşme yeniledik ve kariyerinin en parlak dönemlerini birlikte geçirdik. Geçtiğimiz 17 yıl boyunca şirketimizin yanında yürüyen, büyümesine ve yolculuğuna katkıda bulunan Lee Juno'ya içtenlikle teşekkür ederiz. Her şeyden önce Lee Juno'nun sıkı çalışması ve özverisi karşısında bize büyük sevgi ve destek gösteren hayranlara çok minnettarız. Lee Juno da minnettarlığını dile getirerek geçtiğimiz 17 yıl boyunca bana olan sarsılmaz desteğiniz için içtenlikle teşekkür ediyorum. İlerledikçe bu uzun zaman boyunca kurduğumuz bağı ve bana verdiğiniz cesareti unutmayacağım demiş. Lee Juno'nun söylediği şeyi açıklamanın içerisinde yazmışlar. Devam ediyor JYP'nin açıklaması. Resmi sözleşmemiz sona eriyor olsa da JYP Entertainment, Lee Juno'nun yeni meydan okumalarını ve gelecekteki parlak çabalarını her zaman destekleyecek. Ayrıca JYP Entertainment'ı Lee Juno'nun Japonya'daki faaliyetlerini denetlemeye devam edeceğini ve gelecekte ortaya çıkabilecek her türlü işbirliği projesini aktif olarak destekleyeceğini bildirmek isteriz demişler. Valla Lee Juno evet yani JYP'de büyüdü. 17 yıl az buz bir zaman değil. 2PM'de zaten çıkış yapmışlardı. Bütün grup olarak orada büyüdüler. Orada yetiştirdiler kendilerine. Lee Juno da bayıldığım ünlülerden bir tanesi. Şarkıcılığıyla alakalı çok bir yorumum yok. Çünkü evet ben 2PM'i çok seviyorum. Grup üyelerini çok seviyorum ama şarkıları çok bana hitap etmiyor. Bir iki tane şarkıları var sadece çok sevdiğim. Ama oyunculuk anlamında Lee Juno'ya bayılıyorum gerçekten. Çok tatlı dizileri var. Ve oyunculuğunun da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bence idol oyuncular arasındaki en iyi isimlerden bir tanesi. O yüzden JYP'den ayrılması da benim için şaşırtıcı oldu. Bakalım bundan sonra nereye geçecek? Hangi ajansla sözleşme imzalayacak? Onu da henüz bilmiyoruz. Geçiyorum bir diğer habere. Weekly East Entertainment'tan ayrılıyor. 26 Şubat'ta şirket Weekly'nin tüm üyelerinin özel sözleşmelerinin sona ermesinin ardından yeni bir sözleşme imzalamayacaklarını açıkladı. Açıklamaları şöyle: öncelikle Weekly'ye olan sarsılmaz sevgi ve desteğini gösteren hayranlarına teşekkür etmişler. Her zamanki gibi. Weekly üyelerinin özel sözleşmelerinin imzalanması ve gelecekteki faaliyetlerine ilişkin resmi duruşumuzu paylaşmak istiyoruz. Gelecekteki girişimleri hakkında yaptığımız kapsamlı görüşmelerin ardından birbirimizin kararlarına saygı gösterme ve münhasır sözleşmeler yapma konusunda karşılıklı olarak anlaştık. Şirketimizin bir parçası olarak geçirdikleri zaman için üyelerimize derinden minnettarız ve parlak ve iç ısıtan yolculuklarında onlara eşlik eden hayranlarımıza en içten şükranlarımızı sunuyoruz. Üyelerimiz çeşitli alanlarda yeni yollara adım atarken sizlerden sürekli sevgi ve desteğinizi rica ediyoruz diyerek minnoş bir açıklamayla Weekly ile yollarını ayırdıklarını duyurmuşlar. Seventeen üyesi Wonwo askere gideceği tarihi açıkladı. Playdex Entertainment 5 Mart'ta Wonwo'nun askerlik tarihiyle alakalı bir açıklama yayınlamış. Onu da hemen okuyalım. Seventeen'den Wonwo'nun bu yıl 3 Nisan'da zorunlu askerlik hizmetine başlayacağı haberini paylaşmak istiyoruz. Bu nedenle askere alınmasının ardından Seventeen'in yaklaşan Takate Pal Norte 2025 festivali, yanlış okuduysam kusuruma bakmayın, ve Nisan ayındaki Japonya hayran buluşması dahil hiçbir etkinliğe katılamayacak. Daha önce duyurulduğu gibi Wonwo 20-21 Mart tarihleri arasında planlanan Seventeen in Karatland konserine katılacak ve önceden kaydedilmiş çeşitli içeriklerde yer alacak. Askere alınma gününde resmi bir etkinlik olmayacak. Alternatif askerlik hizmetinin yapıldığı yeri ziyaret etmekten kaçınmanızı rica ediyoruz. Lütfen Weverse aracılığıyla Wonwo'ya sevginizi, desteklerinizi gönderin demişler. Wonwo Eylül 2024'te Jonghan'ın ardından orduya katılacak olan ikinci üye olacakmış. Oyuncu Jung Yo-min ilk çocuğunu dünyaya getirdi. 11 Mart'ta kişisel Instagram hesabında duyurdu bu haberi. Hatta bununla birlikte çok da tatlı birkaç tane fotoğraf, video paylaştı. Miniş'in tabii ki de yüzü görünmüyor o fotoğraflarda ama böyle o kucağındayken veya ne bileyim onun elini tutarken falan çok
çok hoş birkaç fotoğraf paylaştı. Oyuncu geçtiğimiz yıl ünlü olmayan birisiyle evlendiğini duyurmuştu. 2012 yılında Holy Land'le çıkışını yapmış. Happy Home, Love in the Moonlight, Red Balloon, Perfect Marriage, Revenge ve en sonunda Connection dizilerinde kendisini izleme imkanımız oldu. Ben de onu en çok Perfect Marriage, Revenge'deki rolüyle hatırlıyorum. Orada başroldü. Mükemmeldi oradaki karakteri. Zaten o dizinin kendisi mükemmeldi. Ve ben orada kendisine bayılmıştım. Hem yüzü çok güzeldi hem karakteri çok güzeldi. Ve hatta hiç kolay kolay öyle düşünmem ama oradaki partneriyle sevgili olmasını, evlenmesini falan çok istemiştim. Ama alakası yokmuş meğersem. Kendisinin zaten başka bir erkek arkadaşı varmış ve o dizinin ardından da onunla evlendiğini o şekilde duyurmuştu. Tebrik ediyoruz kendisini. Geçiyorum bir diğer habere. Yine bir bebek haberi. Lihani'nin ikinci çocuğunu beklediği doğrulandı. Sports Dong'a 7 Mart'ta Lihani'nin ikinci çocuğunu beklediğini bildirdi. Oyuncunun ajansı da bu haberi doğrulamış. Lihani de 2021 yılında ünlü olmayan sevgilisiyle evlendi ve Haziran 2022'de bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Nihayet ikinci bebeklerini de beklediklerini duyurmuş oldular. Tebrik ediyorum hepsini. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Geçiyorum bir diğer habere. Kim Min-jae askerden terhis edildi. Oyuncunun ajansı Kim Min-jae'nin 17 Mart'ta 18 aylık askerlik hizmetini resmen tamamladığını ve terhis edildiğini duyurdu. Kim Min-jae Eylül 2023 yılında askere gitmiş ve ordunun askeri bandosunda görev almış. Askerdeyken 5 haftalık eğitiminde başarılı olmuş ve seçkin bir stajyer olarak tanınmış artık her neyse. Şimdi askeri görevini sadakatle yerine getirdikten sonra terhis oldu demişler. Kim Min-jae de şirketi aracılığıyla kısa bir açıklama paylaşmış. Beni bekleyen tüm hayranlarıma teşekkür ederim. Sizi çok özledim. Askerlik hizmetim bana değerli deneyimler kazandırdı ve çok şey öğretti. Beklediğiniz için çeşitli aktivitelerle daha da meşgul kalarak desteğinize karşılık vereceğim diye açıklama yapmış. Severiz Kim Min-jae'yi. Yeni başarılı güzel dizilerle de döneceğine şüphemiz yok. Geçelim bir diğer habere. Bazı diziler var biliyorsunuz ki sonları yarım kalmış diziler ve onların yeni sezonlarını beklemekten ağaç oluyoruz. Bu birçoğunuzun beklediği Moonlovers var ama bence Moonlovers'ın yeni sezonu gelmeyecek. Onun haricinde Vagabond var, dört gözle beklediğimiz ama asla yeni sezonuyla alakalı bir açıklama yapılmayan. Vincenzo galiba bekliyordu insanlar, onda da tık yok henüz. Ama nihayet yeni sezonunu yıllarca beklediğimiz bir dizinin ikinci sezonu geliyor sevgili dostlar. Signal dizisi ikinci sezonuyla geri dönüyor. 5 Mart'ta TVN yaptığı bu resmi açıklamayı büyük ilgi gören bir dizi olan Signal, The Second Signal ile geri dönecek. Yapım gelecek yılın ilk yarısında yayınlanması hedefiyle başladı diye bir açıklama yapmışlar. Signal'in ilk sezonu 2016 yılında yayınlandı. Bir tane gizemli bir telsizimiz vardı bu dizide ve bu telsiz aracılığıyla günümüzden bir polisle geçmiş zamanlarda yaşayan bir polis iletişim kurabiliyordu ve bu sayede de çözülememiş bir sır olarak kalmış davaları birlikte o telsiz aracılığıyla iletişim kurarak çözmeye çalışıyorlardı. Ve bu dizi yayınlandığı dönemde çok popüler oldu. Hem Kore'de çok fazla izlenen dizilerden bir tanesi oldu hem de dünyada çok ilgi gördü. Yayınlandığı dönem final bölümü ülke çapında ortalama %13.4 izlenmeye ulaşmış. Birinci sezonun başrol üçlüsü neyse ki aynı duruyor. Kim Hae-soo, Jo Jin-won ve Lee Jae-hoon yine aynı rolleri canlandıracaklar ikinci sezonda da. Dizinin 2026 yılının ilk yarısında yayınlanması planlanıyor. Valla benim de çok sevdiğim dizilerden bir tanesi. Dediğim gibi o dönem Lee Jae-hoon zaten bayağı bir ünlenmişti. O telsiz muhabbeti falan çok patlamıştı hatırlıyorum. Ve onun ardından da insanlar sonu yarım bittiği için ikinci sezonunu beklemeye başladılar. Ama sağ olsunlar 2016'dan beri bizi bekletiyorlar. Yani ben buna deli oluyorum gerçekten. Bir dizi yapıyorsanız, yarım bırakıyorsanız bu dizinin hemen ardından yeni sezonunu çekiyor olmanız lazım. Vagabond için de geçerli bu söylediğim. Şimdi ben nasıl hatırlayacağım mesela? Yani 2016'daki yayınlanan ilk sezonu oturup sil baştan bir daha mı izlemeliyim ikinci sezonu izlemeden önce? Çünkü başka türlü hatırlayabileceğimi zannetmiyorum. İnşallah Netflix'in yaptığı gibi önden böyle bir özet geçerler de bize hatırlatırlar. Netflix'te en azından bunu çok seviyorum. Yani özellikle arayı çok açmış dizilerde bunu yapıyorlar. Önceki sezonları hatırlatan güzel bir özet yayınlıyorlar. O özet sayesinde de biz neydi, ne izlemiştik, konusu neydi diye en azından hatırlamış oluyoruz. Signal için de aynı performansı bekliyorum. İnşallah yaparsınız. Çünkü arada gerçekten çok uzun bir zaman dilimi var. Geçiyorum bir diğer habere. Son Ye-jin, Ji Chang-wook ve Nana'nın yeni bir dizide başrol oynayacağı onaylandı. Netflix 27 Mart'ta yeni dizisi Scandals'ın yapımını onayladı ve Son Ye-jin, Ji Chang-wook ve Nana'nın da aralarında bulunduğu yıldızlarla dolu kadrosunu açıkladı. Bu 2003 yapımı Kore filmi Untold Scandal'dan uyarlanan bir dizi olacak. Arzuların barındırılmasının yasak olduğu Choson hanedanlığı döneminde geçecek bu dizi. Toplumun katı düzenine meydan okurken cüretkar ve tehlikeli bir aşk oyunu
oyununa girişen karakterlerin hayatlarını konu alacak. Son Ye-jin döneminin kısıtlamalarına meydan okuyan ve gizli bir aşk bahsi düzenleyen olağanüstü yetenek ve çekiciliğe sahip bir kadın olan Lady Choi rolünü canlandıracak. Hayranı Chowon'a cesurca bir baştan çıkarma oyunu teklif ederek stratejik dehasını sergileyecekmiş. Chowon dediği kim? Ji Chang-wook. Ji Chang-wook'un karakteri de flört etmekten hoşlanan ama aşka inanmayan karizmatik bir adam olan Chowon'u canlandıracak. Bahsi kazanmaya ve Lady Cho'nun kalbini ele geçirmeye kararlıymış ve bu yüzden de her yolu deneyecekmiş. Bir de Nana'nın karakteri var. O da iffetli bir hayat yaşayan ancak Chowon'un tavırlarına direnmekte zorlanan dul bir kadın olan Hui Yon'a dönüşecekmiş. Kendini uzaklaştırma çabalarına rağmen karmaşık duygularla çatışan bir karakteri canlandırarak kendini ona çekilmiş bulur demişlerdi. Valla değişik bir dizi. Açıkçası konuyu okuyunca bir miktar korktum. Bir de Netflix dizisi bu arada. Çok korkuyorum. Yani Ji Chang-wook'la Son Ye-jin'i inşallah çok böyle garip garip sahnelerde izlemeyiz. Ne yorum yapsam inanın bilemedim. Çok sevdiğim oyuncular olduğu için bu diziyi izlemeyi düşünüyorum ama konu beni bir miktar düşündürdü. Bir de dediğim gibi konudan çok göreceğimiz sahneler beni düşündürdü. Neyse erken konuşmayalım. Belki de korktuğumuz gibi bir şey olmayacak. Sadece konu öyle şeylerin etrafında dönecektir de öyle sahneler izlememize gerek kalmayacaktır. Ama Netflix. Geçiyorum bir diğer dizi haberine. Oyonsu'nun yaklaşan dizi Petty Love'ın kadrosuna katılacağı açıklandı. E-Daily 20 Mart'ta Oyonsu'nun TVN'in yeni dizisi Petty Love'ın kadrosuna katıldığını açıkladı. Dizi romantik dramaların ustası olmayı hayal eden dedektif rolleriyle tanınan deneyimli aktör Im Yoon-jong ile eğlence masasına düşürülen eski ödüllü siyasi gazeteci Wi Jong-shin arasındaki aşk nefret ilişkisini anlatacakmış. Lee Jong-jae ve Lim Ji-yeon da bu az önceki söylediğim iki karakter için konuşulan isimler bu arada. Zannedersem hala onaylanmamışlar, görüşme aşamasındalarmış. Oyunso da bu dizide Kon Sena karakterini canlandıracak. O da Hallyu tanrıçası olarak bilinen bir yıldız ve Im Yoon-jong'un ilk aşkı olacakmış. Onu geçmişte terk ettikten sonra aniden bir daha karşısına çıkacak ve bir karmaşaya sebep olacakmış. Dizinin 2025'te gösterime girmesi planlanıyor. Eun Jung-hwa, Song Seung-hoon, Lee El ve Oh Dae-won yeni bir dizide rol alacak. Yapım ekibi 24 Mart'ta bu kadronun Enna'nın yeni dizisi My Precious Star'da başrol oynayacağını açıkladı. Kariyerinin zirvesindeyken en genç, en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandıktan sonra aniden 25 yıllık bir ara vermesine neden olan bir kaza geçiren ünlü aktris Im Se-ran'ın hikayesini anlatacakmış. Sektördeki yerini geri kazanmak ve kamera karşısına geri dönmek için verdiği mücadeleyi izleyeceğiz. Tabii ki bu bahsettiğimiz karakteri Im Jong-hwa canlandıracak. Bu kaza geçirdikten sonra 25 yıl ara verdi demiştik ya. Aslında hafızasını kaybetmiş olduğu için bu kadar uzun bir ara veriyor kendisi. Ve kendisi gizemli bir şekilde kaybolmadan önce aslında Güney Kore'nin eğlence sektörüne hükmeden efsanevi bir karakterdi. Şimdi sıradan bir orta yaşlı kadın gibi görünüyor ve kayıp hafızasını geri kazanmak, eski ihtişamını geri kazanmak için duygusal bir yolculuğa çıkacak. Son Seung-hoon şiddet suçları birimine geri dönme umuduyla yönetici olarak gizli göreve giden sert bir trafik polis memuru. Bir zamanlar geleceği parlak bir dedektifken beklenmedik bir olaydan sonra trafik bölümüne terfi ettiriliyor. Daha doğrusu terfisi düşürülüyor ve o da bu az önce bahsettiğimiz hafızasını kaybeden 25 yıldır ortadan kaybolmuş olan kadınla karşılaşıyor. Sonrasında da hayatında bayağı bir değişik şeyler yaşanıyor. Lee El de küresel bir yıldızlığa yükselen eski bir yardımcı oyuncu olan Go Hee-young karakterini canlandıracak. Yıllarca kendisi Im Se-ran'ın gölgesinde yaşamış, sürekli göz ardı edilmiş, kenara itilmiş. Fakat Im Se-ran ortadan kaybolduktan sonra nihayet ortalık buna kalıyor ve bu sayede de bayağı ünlü bir oyuncuya dönüşüyor kendisi. Kariyerinin zirvesindeyken Im Se-ran'ın geri döndüğüyle alakalı dedikodular duyuyor ve bu yüzden de diken üstünde yaşamaya başlıyor. Son olarak bir de Oh Dae-won'un canlandırdığı karakter var. O da Güney Kore eğlence sektöründe önemli bir güç olan 2-1 Entertainment'ın başkanını canlandıracak. 25 yıl önce sadece Im Se-ran'ın yanında çalışan birisiydi. Sürekli olarak itilip kakılan ve değerinin çok altında bir hayat yaşayan bir adamdı. Fakat azmi ve inadı sayesinde merdivenleri teker teker tırmanıyor ve güçlü bir sektör figürü olmayı başarıyor. Fakat 25 yıl sonra Im Se-ran geri döndüğünde kendini eski alışkanlıklarına dönerken bulacak demişler. Değişik güzel bir konusu var gibi. Aslında merak ettim. Oyuncuları hiç dikkatimi çekmiyor ama belki sevilirse, çok izlenirse bu diziye de bakabilirim. Geçelim bir diğer habere. Moonbin'in arkadaşları Nisan ayında onun anısına bir şarkı yayınlayacak. JTBC 28 Mart'ta Moonbin'in arkadaşlarının
onun vefatının 2. yıl dönümü için 19 Nisan 2025'te bir saygı şarkısı yayınlayacağını bildirdi. Rapora göre proje Astro üyeleri Cha Eun-woo, MJ, Jinjin ve Sana'yla küçük kız kardeşi Billie'nin Moonsua'sı da dahil olmak üzere en yakın arkadaşlarının çoğunu bir araya getirecek. Ayrıca Dispatch'in bu şarkıya katılacağını söylediği başka isimler daha var. Monsta X'ten I.M, Kyun ve Minhyuk, Seventeen'den Hoshi, Wonwo ve Mingyu, Ungjae, Choi, Yujong, Kim Doyeon, SF9'dan Chani ve Stray Kids'ten Bangchan da katılacakmış Dispatch'in açıklamasına göre. Özellikle Cha Eun-woo bu projeyi organize edebilmek için bayağı bir uğraşmış. Kişisel olarak şarkıcı arkadaşlarına ulaşmış, onlarla direkt iletişime geçmiş. Astro'nun ajansı da konuyla alakalı kısa bir açıklama yayınlamış. Moonbin'in arkadaşları Nisan ayında yeni bir şarkı yayınlamak üzere bir araya gelecek. Bu şarkı arkadaşlarından Moonbin'e yazılmış bir mektup şeklinde olacak ve katılımcı sanatçılar ve şarkı hakkında daha fazla ayrıntıyı yakında paylaşacağız demişler. Yani aslında bu az önceki saydığım isimler henüz şirketin açıkladığı resmi isimler değil ama Dispatch açıklamış, bazı haber sayfaları açıklamış. Yüksek ihtimalle doğrudur ama yakın bir zamanda şirkette duyuracakmış zaten. Ajans bu şarkının Moonbin'i hatırlamaya ve sevmeye devam eden hayranlara hem teselli hem de içten bir hediye olmasını umuyoruz demişler ve bu sayede Moonbin'i arkadaşları 2 yıl sonra bir şarkı sayesinde yeniden anmış olacaklar. A-Pink 14. yıl dönümü için bir single yayınlayacak. 26 Mart'ta çıkışlarının 14. yıl dönümünü kutlayabilmek için yepyeni bir single yayınlayacaklarını duyurdular. Yeni şarkı A-Pink'in tam bir yıl sonraki ilk grup geri dönüşü olacak. A-Pink ayrıca çıkışlarının 13. yıl dönümü nedeniyle Wait Me There adlı bir dijital single da yayınlamıştı. Bu bahsedilen single 19 Nisan'da yayınlanacakmış. Boy Next Door Mayıs ayında geri dönüyor. Joy News 24 20 Mart'ta yapmış bu açıklamayı. Boy Next Door Mayıs ayında yeni bir albümle geri dönecek demişler. Rapora yanıt olarak da grubun şirketi açıklama yayınlamış. Şu anda Mayıs ayında geri dönüş yapma hedefiyle yeni bir albüm üzerinde çalışıyorlar. Kesin program daha sonraki bir tarihte resmi olarak duyurulacak. Bu yüzden lütfen bizi bekleyin demişler. Bu grubun Ocak ayında yayınladıkları dijital single'ları If I Say I Love You'dan bu yana 4 ay sonraki ilk geri dönüşleri, aynı zamanda da Eylül ayında yayınladıkları 3. mini albümleri 19.99'dan bu yana yaklaşık 8 ay sonra çıkaracakları ilk albümleri olacakmış. Rise Mayıs ayında ilk tam albümüyle geri dönüyor. Export News'un 19 Mart tarihli haberine göre Rise Mayıs ayında ilk tam albümüyle geri dönecek. SM Entertainment da bu haberi doğrulamış ama herhangi bir artı bilgi vermemişler. Bu Rise'ın Haziran 2024'teki albümleri Rising'den bu yana 11 ay sonraki ilk geri dönüşleri olacak ve Eylül 2023 yılındaki çıkışlarından bu yana ilk tam albümleri olacakmış. Ocak ayında Rise, SM Entertainment'ın 30. yıl dönümünü kutlamak amacıyla yayınlanan TVXQ'nun Hug şarkısını yeniden yapımıyla hayranlarının karşısına çıkmış. Artı olarak bir de SM Town Live 2025 turnesine katılıyormuş grup. Geçiyorum bir diğer habere. Shiny üyesi Onew yepyeni bir şarkıyla geri dönüyor. 24 Mart gecesi Onew önümüzdeki ay orijinal bir İngilizce şarkı yayınlayacağını duyurdu. Onew'in yeni şarkısı Mad 21 Nisan'da yayınlanacak. NCT üyesi Mark ilk tam uzunluktaki solo albümüyle geri dönüyor. Star News'un haberine göre NCT üyesi Mark 7 Nisan'da ilk solo albümünü yayınlayacak. SM de bu haberi doğrulayan kısa bir açıklama paylaşmış. Aslında bu albüm 2025'in Şubat ayında yayınlanacakmış başta. Fakat sonra SM Entertainment bir açıklama yapmış. Demiş ki daha yüksek kalite ve bütünlük sağlamak amacıyla albümü Nisan ayına erteledik demişler. Mark Mayıs 2024'te 200 isimli dijital single'ını ve Aralık ayında da Leongjin'in de yer aldığı Francia'yı yayınlamış. Nihayet ilk tam solo albümünü de bu şekilde duyurmuş oldular. EXO üyesi Kai solo olarak geri dönüyor. Star News'un 5 Mart tarihli haberine göre Kai şu anda bir geri dönüşe hazırlanıyor ve Nisan ayında 4. mini albümünü yayınlamayı planlıyor. SM Entertainment da yine bu haberi doğruladı. Kai Nisan ayında geri dönüş yapma hedefiyle yeni bir mini albüm hazırlıyor. Önümüzdeki hafta yeni şarkısının müzik videosunu çekecek. Lütfen sabırsızlıkla bekleyin demişler. Kai Mayıs 2023'te kamu görevlisi olarak askere alınmasının ardından 10 Şubat 2025'te resmen terhis edildi. Bu gelecek olan solo albüm Kai'nin Mart 2023'te 3. mini albümü Rover'ın ardından 2 yıl sonraki ilk solo geri dönüşü olacak. Ve nihayet geldik Mart ayının marka itibarı sıralamalarına. Benim en sevdiğim kısım burası biliyorsunuz ki. Öncelikle her zamanki gibi oyuncuların marka itibarı sıralamasıyla başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü oyuncuların bu ayki marka itibarı sıralamalarını açıkladı. 27 Şubat 27 Mart tarihleri arasında yayınlanan dizileri, filmleri, birçok
projeyi ele alarak 100 oyuncunun arasından yaptılar bu listeyi. Yalnız oyuncuların sayısı artmış sanki. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama normalde 50 idi diye aklımda kalmış. Şimdi 100 olmuş oyuncular. Neyse. İlk 10 şöyle. 1'de Park Yong-sik. Bayılırım. 2'de Cha Ju-young. 3'te So Kang-jun. 4'te Hong Hwa-yeon. 5'te Chu Yong-woo. 6'da Moon Ga-young. 7'de Kim Hye-soo. 8'de Jong Hae-in. 9'da Lee Jun-yok. 10'da da Ro Jong-i yer almış. Ve yine klasikleşmiş bir şekilde K-pop'un marka itibarı sıralamaları listesiyle devam edeceğim. Öncelikle Mart ayının kız grubu marka itibarı sıralamasıyla başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü 9 Şubat ve 9 Mart tarihleri arasındaki birçok veriyi ele alarak yaptılar bu listeyi. İlk 10 şöyle. 1 numarada IVE, 2'de Blackpink, 3'te aespa, 4'te Twice, 5'te G-Idol, 6'da Red Velvet, 7'de Oh My Girl, 8'de Kiki, yeni grup, 9'da Fromis_9, 10'da da Heart to Hearts yer almış. Devam ediyorum. Bunun bir de Mart ayının erkek grupları marka itibarı sıralamasını okuyacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü 8 Şubat 8 Mart tarihleri arasındaki birçok veriyi kullanarak yaptı bu listeyi. 1 numarada BTS, 2'de Seventeen, 3'te Big Bang, 4'te SHINee, 5'te The Boys, 6'da Boy Next Door, 7'de Stray Kids, 8'de NCT, 9 EXO, 10'da da Infinity yer almış. Bir de grup üyeleri arasındaki sıralamaları okuyalım. Öncelikle Mart ayının kız grubu üyeleri arasındaki marka itibarı sıralamaları ile başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü 16 Şubat 16 Mart tarihleri arasında birçok veriyi kullanarak 725 kız grubu üyesi arasından yaptı bu listeyi. 1 numarada IVE üyesi Jang Won-young, 2'de Blackpink'ten Jennie, 3'te aespa'dan Karina, 4'te Blackpink'ten Rosie, 5'te IVE üyesi An Yujin, 6'da aespa üyesi Winter, 7'de Blackpink'ten Jisoo, 8'de IVE üyesi Liz, 9'da IVE üyesi Rei, 10'da da yine IVE üyesi Liso varmış. Bir de son olarak Mart ayının erkek grubu üyeleri arasındaki marka itibarı sıralamasını okuyalım. Kore İş Araştırma Enstitüsü 15 Şubat 15 Mart tarihleri arasındaki verileri kullanarak 755 erkek grubu üyesi arasından yaptı bu listeyi. 1 numarada Big Bang üyesi G-Dragon. Vay arkadaş, GD'ye bak sen. Eski düğünlerine geri dönüyor sanki yavaş yavaş. 2'de Astro üyesi Cha Eun-woo, 3'te BTS'ten Jin, 4'te BTS'ten Jimin, 5'te BTS üyesi Jungkook, 6'da BTS üyesi V, 7'de NU'EST ve Vanavan üyeleri Hwang Min-yoon. Bu çocuğun hala böyle anmaları peki. 8'de Rise üyesi Wonbin, 9'da Vanavan üyesi Kang Daniel, 10'da da BTS üyesi J-Hope yer almış ve bu sayede de Mart ayının haber bülteninin sonuna gelmiş oldum. Atladığım önemli bir haber olmamıştır umarım. Kim Seon'la Kim Sero muhabbetine zaten hiç girmedim çünkü bildiğiniz üzere kanalı takip edenler çok iyi biliyorlar. Kendileriyle alakalı tam 2 tane video çektim. Üçüncüsü de gelecek gibi duruyor çünkü bir sürü yeni açıklamalar var. Bir sürü yeni şeyler var. Bayağı diziye döndü mevzu. En azından benim kanal için diziye döndü. Bayağı bölüm bölüm gidecek gibi duruyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğene tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puanı vermeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Tekrardan da Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle çok mutlu bayramlarınız olsun inşallah. Yepyeni haftalarda, yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.